bakdan mayam sum le tara ku help tawe ba ko ai na ju nang ating ba tu ko sum thena ri ai na ang bakdan help tawe to bune ba ado ai na sum video lo bo je ngai tam ra ka su kai ti kai no phaje da ba lu ta ba no ti nang thaba wa su bo do ka su kai de ba atrak sa ba ngasi ya ka su kai de ko sum ai na ngam bakdan pia ke to nang wa thaba su bo do hoi hoi ya ya kum ko atrak sa dri ba ko ai youtuber ni ba ko sum mayam di le tara ko ngam ba ka help tawe ba ya ya se ya ai na sum nang wa ke to bo ko ai na sa ko ju pi game sa ngam ba ta pi game to ko kai cha dri ba ngasi ya ka chalo pai se adon nang kai ngok san na hita ka cha de ko sim mu chieng e ko sak cha dri sak cha ko ai na nung si na pi ni ko pare ka tu kan cha ka no ba ko pare to kaya